Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menyimpulkan sedikit dari materi yang disampaikan oleh Bapak Rahmadi Wibowo Suwarno, yang dimana tentang judul materinya yaitu kesuksesan. Kesuksesan sering diidentifikasikan dengan harta yang melimpah, rumah megah, kendaraan mewah, dan bentuk segala pencapaian duniawi yang terlihat gemerlap. Namun, menurut Bapak Rahmadi Suwarno, makna kesuksesan tidak sesempit itu. Harta, kedudukan, dan kemewahan hanyalah kecil dari hasil perjuangan yang kita jalani. Lebih dari itu, keberhasilan sesungguhnya adalah ketika kita mampu menghadirkan manfaat bagi orang lain. Setiap hari kita memperoleh dari usaha dan kerja keras. Tidak semuanya menjadi milik kita sepenuhnya. Ada sebagian yang dikeluarkan untuk orang lain melalui sedekah. Dengan sedekah, kita bukan hanya membersihkan harta, tetapi juga mengalirkan keberkahan. Orang lain bisa merasakan dampak dari perjuangan kita. Dan pada saat yang sama, Allah menambahkan nikmat dan melipat gandakan rezeki bagi mereka yang ikhlas berbagi. Namun, perjalanan menuju kesuksesan tidaklah mudah. Kenapa demikian? Tidak hanya satu pun orang yang berhasil untuk melewati proses yang panjang. Kesabaran, keuletan, dan ketekunan adalah kunci yang harus dimiliki. Barang siapa yang enggan berproses, maka jangan berharap ia merasakan manisnya keberhasilan. Di sini dapat disimpulkan juga, kita sebagai manusia harus selalu banyak berproses tanpa adanya protes. Kadang manusia itu sedikit ada cobaan, pasti langsung banyak protesnya. Baru saja cobaan sekali, 2 kali, 3 kali, belum cobaan yang seterusnya itu langsung banyak protesnya. Maka sebab kesuksesan bukanlah hadiah yang jatuh begitu saja dari langit, melainkan buah dari kerja keras yang konsisten dan tidak terputus. Dalam proses itu, pasti ada hambatan, ada kegagalan, bahkan ada rasa ingin menyerah. Tetapi disitulah sesungguhnya letak ujian. Apakah kita tetap melangkah atau berhenti di tengah jalan? Menurut Bapak Rahmadi, apapun yang diusahakan dalam menuju kesuksesan, jangan sampai berhenti di tengah jalan. Karena setiap langkah kecil yang kita ambil hari ini sesungguhnya sedang membawa kita lebih dekat dengan hasil yang kita impikan. Oleh karena itu, kesuksesan sejati bukan hanya tentang pencapaian pribadi, tetapi juga tentang bermanfaat, dan kesuksesan adalah ketika harta yang kita miliki bisa menolong orang lain, ketika ilmu yang kita dapat bisa membimbing banyak orang, dan ketika perjuangan kita mampu meninggalkan jejak kebaikan bagi orang. Inilah yang disebut keberhasilan yang paripurna. Kesuksesan tidak hanya berhenti dunia, tetapi juga bekal juga di akhirat. Maka dari itu, kita juga jangan sampai terlena oleh kesuksesan. Kesuksesan itu juga terkadang dapat membutakan mata, hati, dan pikiran. Yang dimana ada sebuah istilah istidraj. Istidraj itu terkadang Allah memberikan limpahan nikmat yang banyak, tetapi terkadang manusianya lupa untuk membagikan hartanya, menyisihkan hartanya, bahkan menggunakannya dengan sebaik-baiknya. Terkadang Allah mengujinya dengan terus-menerus digunakan untuk maksiat, Allah memberikan lagi, digunakan untuk maksiat, Allah memberikan lagi. Nah, itu yang dinamakan istidraj. Maka demikian, lebih baik harta yang berkah daripada harta yang tidak berkah. Sekian yang dapat saya sampaikan, kurang lebih saya mohon maaf. Nun wal qalami wa ma yasturun, fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.